Selâm aleyküm, sayğılı seyircilerimiz! Millet telekanalınıñ efirini Millet ve zaman yayını devam ete. Bugün bizim subetimiz kene de til mevzusına bağışlanacaq, amma tilge biz başqa bir taraftan, başqa baqıştan baqacaqmız, etnolingvistika, ilimniñ bir saası. O pek meraqlı, çünki medeniyetnen, insannıñ tarihınen, insannıñ mental bir añınen bağlı olğan bir saadır. Ve bu mevzunı muzakere etmek içün studiyamızğa belli olğan ilim saasındaki ilim adamı, Qırım federal universitetiniñ professorı, tilşınas Lemar oca Selendilini davet ettik. Lemar oca, hoş keldiñiz. Sağ oluñız. Etnolingvistika nasıl bir saa? Kerçekten, men endi aytqanım kibi, meraqlı saa, amma diger ilmiy saalarnen ne derecede bağlı ve bu bağ nasıl ifade etile? Birinciden aytmaq kerek ki, etnolingvistika bu halqnen bağlı olğan bir tilşınaslıqtır. Etnolingvistika tilniñ er tarafını ögrene ve, elbette, milliy fikirleşüv, milliy genetik hatıra, antropologiya, sotsio çeşit türlü fenler, şimdi sotsiolingvistika dep aytalar, onı da köz ögüne alalar, antropologiya. Ve qayd etmek kerek ki, etnolingvistika aqqında İlk adım, birinci söz qırımtatar tilşınaslıqta Bekir Çobanzade söylegen edi ve etnolingvistika meseleleri er kes içün pek müimdir. Niçün? Çünki medeniyet tilden ibarettir, yırlardan ibarettir, çeşit türlü urf-adetlerden ibarettir ve olar umumen episini köz ögüne alsaq, Olar episi büyük bir tilni teşkil eteler, verbal ve verbal olmağan tilni. Onıñ içün em müim, em de meraqlı bir saadır. Kerçekten milliy psihologiyanen bağlı, çünki bir de bir milletniñ, halqnıñ mental añı o yerde aks etile. Ve biz bazıda bir sözni ya da ibareni aytsaq, biz tüşünmeymiz, yani asırlar devamında, belki uzun zaman devamında öyle kelip keldi bizge. Qartanalarımızdan, qartbabalarımızdan eşittik. Amma bu sözçiklerde ve ibarelerde ne saqlı ola? Aslında sözçiklerde, böyle aytsaq, ibarelerde çoq şey saqlı ola. Onıñ içün yañı bir yöneliş peyda oldı, etnopsiholingvistika. Mında em halq, em psihologiya, em tilşınaslıq birleşken. Ne içün? Çünki insanlar tüşünmeyip öz tiline çeşit türlü sözler kirseteler ya da öz tilleriniñ bir tarihiy sözlerin saasına atalar, yani istemeyler qullanmağa. Bazılarda bizge ait olmağan sözler peyda ola. Toplaşuv. Türkiy dünyasında toplaşuv, bu topnen toplanıp bir mesele çezmektir. Yani qavğa şamatanen bağlı degildir. Bir nizamı bar, bir de tertibi bar. Toplaşuvlarda er kes, er kesniñ aytmağa aqqı bar edi ve kimse büyük bir qarşılıqqa çıqmay edi. Kereksiz yerde başqa til sözlerini qullanmamaq kerektir. Öz böyle milliy fikirleşüvge yol açmaq kerek. Siz studentlerge de mahsus bir kurs oquysıñız. O neden ibaret ve siz talebelerge eñ birinci nevbette neni ögretesiñiz? Etnolingvistika kursı ayrı kurs kibi oqulmay universitette, amma 20 yıl devamında men psiholingvistikağa kiriş degen ders oquyım ve etnolingvistika, etnopsiholingvistika bu kursnıñ bir parçasıdır. Çünki er bir milletniñ özüne ait olğan em tili bar, em de bu tilge ait olğan psihologiyası bar. Bu psihologiya, elbette, milliy fikirleşüv ögrenmeden onı devam ettirmege ya da bilmege mümkün degil. Onıñ içün talebelerge neni ögretemiz? Biz birinci adımlardan başlaymız, ontogenezden. Meselâ, bala dünyağa keldi. Er kes ayta ki, İşte keldi, ağlay, aşay, amma bu bala boş kelmey. Bu bala milliy genetik hatırasınen beraber kele. O bala bizlerden ziyade bile. Çünki şimdi zemaneviy tedqiqatlar böyle neticege keldi ki, Bütün milliy tecribesi bir küçük bala içinde saqlanğan. Ve ana-babanıñ işi bu baladan bu tecribesini çıqarmaq ve devam ettirmektir. Yani bala dünyağa keldi, sesnen Köstere, men barım dep. O laf etip olmay, biz kibi laf etip olmay. Amma bütün fikirlerin ifadeley. Onıñ bütün refleksleri orta yerden olmay. Bir taraftan bu fiziologik refleksler, ekinci taraftan yavaş-yavaş genetik hatıra oña kerek olğan, yani kelecek kommunikatsiyada tilde qullanmaq kerek olğan seslerni meydanğa ketirmek yardım etedir. Bala er şeyni bile. Siz ondan sorasañız, elbette, sizge cevap bermez, amma o er şey aqqında bile. Ve biz ontogenezden başlaymız. Ne içün sozuq sesler başta ögrenile, soñ nasıl tutuq sesler, balanıñ fiziologik tarafından ne areketi olmaq kerek, meselâ, bala başını tutacaqmı, tutqan vaqıtta nasıl sesler aytacaq. Çünki bu nutuq müçeler, olar kelecekte bu kerekli sözlerni qullanmağa yardım etecek. Meraqlı, em de mında, meselâ, nasıl sözler qullanamız, sözler, sözlerniñ tış planı bar, iç planı, bazıda tış planı bizim qırımtatar sözlerge oşay da, amma iç planı bam-başqa. Yani biz onı ögretemiz, tercime meselesini ögretemiz. Aytamız, meselâ, tercime etken vaqıtta nege baqmaq kerekmiz? Eñ böyle zor vazifelerden biri, nasıl tercime yapmaq kerek? Yani luğatta biz, misal, bir sözni köremiz, amma aynı bu cümlede, aynı bu daqada onı qullanmaq yerli olurmı, yoqmı, yerindemi olur? Elbet, bu genetik hatırasından kelgen şey. Ya da, meselâ, bala dünyağa keldi. Biz aytamız ki, bala nasıl tuvğan tilni ögrenecek başqa til qullanılğan ortamında? Soracaq edim, bu genetik hatıra yardım etemi? Yardımcı olamı bu? Elbette, çünki genetik hatıra, o bizler içinde böyle saqlanıp qalğan bir mücizedir. Meselâ, ontogenezni başladım aytmağa, ontogenezni ögrenemiz, biz aytamız, Sozuq tutuq seslerden başlap, bir cümlege kelemiz, ontogenez devamında. Bir yaşına qadar cümle qurmaq, söz aytmaq ve bir de bir sözge çeşit türlü semantik manalarnı uydurmaq, bu balanıñ vazifesidir. Balanıñ ve onıñ anasınıñ, babasınıñ vazifesidir. Meselâ, sozuq tutuq seslerini başlay bağlamağa, soñra olardan eca ketire, elifbeni meydanğa ketiremiz. Yani elifbe, bu tam ontogenezniñ başlanğınıçı. Ondan soñra bir bala söz uydura. Öz-özünden uydura. Biz de oğa yardım etemiz bu sözlerni uydurmağa. Soñ o bala öz-özünden sözniñ yerini tapa, cümledeki yerini tapa. Ve eger tim balalarğa kerekli qadar söz ögretseñiz ontogenez zamanında, ontogenezniñ esas şekillenüvi beş yaşında bite. Beş yaşına qadar bala bir tilde laqırdı etse, siz balanen öz tuvğan tilinde laqırdı etseñiz, bala soñra başqa til ortamına tüşse de, onıñ genetik hatırası çalışa. Genetik hatırası yañı bir şey uydurmağa yardım ete. Yani luğatlarda sözler bar, amma insanlar Yañı başqa sözler uyduralar da, edebiy tilge ait olmağan sözler, özüne ait olğan sözler. Çünki, meselâ, edebiy tilde çöküç dep aytalar. Ufaq balalar çöküç dep aytmaylar, çaq-çaq dep aytalar. Ya da edebiy tilde başqa bir ağır söz aytılsa, balalar öz bala sözüni uyduralar. Amma ana-babalar olarnen laf etip, bu bala sözüni ve edebiy sözüni bir arağa ketirseler, balanıñ bir teñiştirüv psihologik protsessi keçe. Ve şu arada o bile, endi eki söz bar, amma bu sözni men bu yaşqa qadar qullanacam, ekinci söz ise devam etecek, çünki onı cemaat qullana daa da ziyade. Çünki az qullanğan şeyler olar çette qala, passiv hatırasına tüşe. Çoq qullanğan şeyler olar aktivleşe. Ve biz nege kelemiz? Bir yaşında bala endi ana sözüni aytmaq kerektir. Fizika sel tarafından endi bir yaşında yüre, öz isteklerini bildire. Meselâ, bizim milliy Urf-adetlerimizge köre, 40 yaşın, 40 künlük bala öz fiziksel istediklerini bütün bildire edi, sesnen. Demek, bir yaşında bala özü bütün şu badiy meselelerini añlatmaq kerektir. Ana degen sözni qullana ve bu ana degen söznen bir sostavlı cümleni meydanğa kere, ketire. Mında em maqsadı belli, em emotsional renki belli, em istegi belli, em semantikası belli, çünki bala jestlernen de çoq şey köstere. Ve böyle yavaş-yavaş ana bu bir sostavlı cümleni kenleştirmege yardım ete, sözler qoşa. Yani bala köstere, Ana, mamay ber. Yani da, ya da bir söz ayta, mamay. Mamay sözüne çoq şey qoşmaq mümkün. Mamay ber, mamay al, mamay tura. Bu ana-babalar, mamay isteyim, işte mamay, mamay desen mamay. Bu fiillerni qoşıp, ana-babalar şablonların iştirak ete ve balanıñ bu fikirleşüvini devam ettire. Demek, çoq diqqatlı olmaq kerek aynı mına bu çağda ana-baba tarafından. Em de siz beş yaşına qadar, mına beş yaşını şimdi añdıñız, bu endi ilmiy tedqiqatlar neticesinde olğandır. Elbette. Amma baqıñız, qartana-qarbabalarımız daima ayta edi, balağa beş yaşına qadar bir şeyni ögrettiñmi, ömür boyu onı endi bilecek, saqlıp turacaq. Çünki bu, bu bizim milliy tecribemizdir. Bu ilmiy tedqiqatlar, olar yavaş-yavaş İlle de bir milletniñ tecribesine kele, yani onı isbatlay desek. Çünki tedqiqatlar, bu da orta yerden olmağan bir şeydir. Tedqiqatlar, bu da, olar da bir mücizedir, çünki fikirleşüvnen bağlı. İnsan baqa, baqa, köre, teñiştire, qıyaslay, amma aynı bir şeyge kele. Nege kele? Nege kerek? Bizim folklorımızğa kerek. Ana-babalar, ana-babalarnıñ, ata-dedelerniñ sözlerine kele. Biz olarnı isbatlaymız. Ebet, beş yaşına qadar bala kerekli qadar söz bilmek kerek. O sözlerin bilmese, elbette, başqa tillerden alacaq. Başqa tillerden alacaq olsa, onıñ tili qarışıq olacaq. Onıñ tili qarışıq olğanınen, onıñ nutuğı yavaşlanacaq. Nutuq, nutuq, til, olar ayrı öz-özünden yaşamay. Olar fiziksel, bütün, umumen protsesslernen bağlı. Meselâ, siz ne aşaysız, onı da köz ögüne almaq kerek. Siz ne aşaysız, siz nasıl areketler yapasız, siz yavaş yaşaysız, siz tüşünip yaşaysız. Tilimiz, o, böyle bir ava kibi olğan tildir. Ekinci taraftan, bağıravuq bir tildir, biz bağıravuq bir halqlarğa aitmiz. Üçünci taraftan, biz bu bağıravuq, amma yavaş yaşağan halq olaraq, biz dünyağa başqacasına baqamız ve bizim cümle tizimimiz başqa, turğun. Biz başqacasına emotsiyalarnı bildiremiz. Amma nasıl onı yapamız? Kene de genetik hatırasına esaslanıp. Til ve medeniyet tarihına bir baqış atsaq, birinci ne, tilmi, medeniyetmi? Yani, biraz añlatayım, medeniyette, urf-adetlerimizde olğan şeylerge biz, işte, bir sözler, biz degil, endi bizden evel olğanlar, bir ad bereler. Biz de alışıp şu adnı aytamız. Ya da, aksine, bu ad olğan soñ, medeniyetteki ya da urf-adetniñ bir şeyi bu adğa keliştirip, bu sözge keliştirip yapamız. Birinci ne? Medeniyetke baqsaq, medeniyet milletniñ ileri ketirgen ve aynı millet etken bir saadır. Ekinci, til, bu aynı medeniyetniñ küzgüsidir. Çünki medeniyette qullanılğan bütün sözler Olar tilde saqlanıp qalğan. Bazıda biz tilden bu urf-adetlerini çıqaramız. Bazıda medeniy şeylerni biz tilden çıqaramız. Meselâ, yaqın arada men Edem Nalbantovnıñ bir metinini oqudım ve anda aytalar, eskiden öz emotsiyalarını bildirmek içün insanlar yır yırlay edi ve şu yır yırlağan vaqıtta suratlarnı taşlarnı bir-birine urıp, Tahtalarnı bir-birine urıp, meydanğa ketire ediler. Yani, muzıka aletleri yoq edi. Yani ritm, Amma, siz ayta, ritm. E, ritm, amma bu metinde surat degen yazılğan, onıñ içün men bu sözni qullanam. Ritm, takt köstermek içün insanlar taş qullana edi. Yarın, meselâ, bizim oyuncılar bir yerde oyun içinde taşlarnı qullansa, olur, çünki eskiden bar edi. Qaşların, qaşıqların qullansa olur, çünki eskiden bar edi, muzıka aletlerden evel bir temp, bir takt yaratmaq içün bar edi. Ve böyle bir baqsaq, bir taraftan til medeniyetke tesir ete, Ekinci taraftan, medeniyet tilge tesir ete ve olar bir-birine tesir etken eki büyük bir protsesstir. Amma böyle baqsaz, til, bu medeniyetniñ parçasıdır. Medeniyet tilniñ parçası degil, til medeniyetniñ parçasıdır. Çünki medeniyet bu keniş bir şeydir. Amma til, medeniyet olmasa, millet bir şey degildir. Onıñ içün episi özara bağlı, pragmatik ceetten baqsaq, bağlı olmağan şeyler yoq. Öz-özünden bir şey yaşamay. İlimde bu protsess nasıl ola? Yani bir de bir sözni añlatmaq içün til qaideleri peyda ola ya da bu til qaidelerine uyğunlaştırılıp bu söz, bu ibare qurula, belli bir affiksler onıñ tamırına qoşula? Şimdi qayd etmek kerek ki, Elbette, tilşınas olaraq biz aytamız, birinci yerde grammatika tura. Amma bu biraz yañlış, çünki bala dünyağa kelgende o grammatikanı bilmey. Grammatika bu tedqiqatlarnıñ neticesi. Grammatika bu til tecribesini birleştirmek, bir komplekste başqalarğa ögretmek içün bir ilimdir. Elbette, grammatikada çeşit türlü qaideler bar. Amma biz bilemiz ki, bu qaideler episi qalemnen yazılğan, yani kitaplardan çıqqan, çoq sıq rastkelgen adiselerni meydanğa ketirip, biz qaidelerni çıqaramız ve baqamız, meselâ, singarmonizm qaidesi bar, oğa uyğun bir yalğamalar sözge qoşula. Nege baqamız biz? Biz sıq rastkelgen adiselerni qaide olaraq çıqaramız ve özümizge til ögretmek, başqalarğa til ögretmek ya da tilni bilgen insanlarnıñ tilini işte bir nizamğa ketirmek içün qullanamız. Çünki başta til, soñ qaide. Qaideni cemaat çıqardı, millet çıqardı, alimler çıqardı qaidelerni. Biz olarnı çıqaramız. Meselâ, tuvğan tilni taşığanlar içün bir qaideler. Amma bu tilni taşımağanlar içün başqa qaideler olmaq kerek ki. Onıñ içün tilşınaslıq eki çeşitke bölüne. Bu, ameliy tilşınaslıq, prikladnaya lingvistika, ve nazariy tilşınaslıq, teoretiçeskaya lingvistika. Nazariy tilşınaslıq grammatik qaidelerine esaslana. Amma ameliy tilşınaslıq bu qaidelerniñ qullanuv saasını belgiley. Meselâ, biz baqamız ki, Bazıda grammatikada o qadar yalğamalar bar ki, olarnıñ qaysı ucundan tutmağa bilmeysiñ. Metinlerde baqamız, o qadar sıq qullanmay o yalğamalar. Olar aslında mektepte kerekmi? Çünki akademik grammatika bar ve mektep grammatikası bar. Qısqa bilgilerden başlasaq, daa da istek olur bu tilni ögrenmege. Ve çeşit türlü, meselâ, men şimdi mahsus cümle sırasını bozdım laqırdı etkende. Ne içün? Çünki biz grammatikada aytamız, qırımtatar qırımtatar tiliniñ cümle sırası turğundır. Elbette, edebiy tilde biz onı turğunlaştırmağa çalışamız. Amma eger biz Radlovnıñ metinlerini köz ögüne ketirsek, İç turğun degil. İstegen yerde fiiller qoyula. Ne içün? Emotsional duyğularnı belirmek, bildirmek içün. Öz de ince böyle maqsadlarına irişmek içün. Onıñ içün canlı til bir tarafta. Aenki de başqa. Nazariy til bam-başqa tarafta. Amma olar öz ara bağlılar. Canlı tilge nazariyet olmasa, canlı tilge ögrenmege mümkün degil. Yahşı şekilde de ögretmege mümkün degil. Az buçuq, çat-pat ögrenmek mümkün. Onıñ içün şimdi kommunikativ saasında tilniñ bilgi seviyesine de ayrı dereceler ayırılğan. Meselâ, kişi beş söz bilse, onıñ bu tilden bilgisi bardır dep sayıla. Yani em nazariy tarafını qullanasız, em de canlı til. Çünki insan ortamda olmasa, tilni ögrenmek zordır. Şiveler aqqında söz yürütsek, şimdi er kes edebiy tilni ögrenmek istey, yani añlamaq içün, oqumaq içün. Amma şive bilmek ne derecede müim? Çünki ömür tarzını, bu siz aytqanıñız genetik hatıranı köstergen ve aks etken şivedir. Elbette. Meselâ, men şivelerge pek büyük emiyet berem. Ve em menim fikirim, em de bizim bütün fakultetimizniñ böyle fikiri bar, bizim ilmiy rehberimizniñ böyle fikiri bar, şiveler bu edebiy tilniñ hazinesidir. Men, meselâ, çarem olsa edi, men böyle şivelerge ait olğan ilmiy tedqiqat keçirer edim. Şimdi Tilşınaslıq institutı, Moskvadaki Tilşınaslıq institutı böyle anketalar azırladı ve bizim çaremiz olsa, men ister edim onı Qırımda keçirmege. Yani bütün sözlerni toplap, o sözlerniñ reviziyasını yapmaq kerek, yañıdan baqıp çıqmaq kerek. O sözlerni bir sinonimik sırasına qoymaq kerek, bir tertibine qoymaq kerek. Ve böyleliknen sözlerniñ ince-ince manalarını qayd etmek kerek. Tam bizim şivelerimiz şimdi bizge bu yönelişte yardımcı olur edi. Çünki aytalar ki, bizim tilimiz zengin degil. Zengin. O qadar zengin ki, çünki ne qadar şu 90 yaşındaki, 85 yaşındaki insanlarnen rast kelesiñ, olarnen laf etesiñ, ille de bir şeyler çıqa. Ve olarnı qayd etmek kerek, olarnı bir ekspeditsiya olaraq yazmaq kerek. Çünki şiveler olmasa, şimdiki alda, bizimki şimdiki alda, biz tilimizni devam ettirmemiz. Çünki kene etnolingvistikağa kelgende, etnolingvistikada milliy fikirleşüv köz ögüne alına. Şu milliy fikirleşüvni kimse ögrenmedi. Şu milliy fikirleşüvni ögrenmesek, biz, elbette, sözlerniñ inceliklerini böyle tilge kirsetip olamaymız. Yani, öyle eki taraflı bir protsess. Ve men ister edim ki, şiveşınaslıq ameliyatlarını adam aqılda keçirseler ve tek yırlar, böyle, bilmem, şeyler degil, tilni ögrenseler, şimdi talebeler ya da şiveşınaslıq ceetten tedqiqatlarnı keçirmege istegen insanlar. Çünki pek müim. Bazıda, mına, bilesiz, biz edebiy tilinde aytamız, yel ese. Yel ese de, amma cel üpüre. Ve kerçekten yel ve cel arasında men böyle musaviylik qoymaz edim. Men olarnı da bir sırağa qoşar edim. Er kes öz lehçesiniñ, er kes öz şivesiniñ parçasını şu edebiy tilinde körer edi. Elbette, onı bir normirovaniye, bir bir normağa ketirmek içün bir protsess bar, amma ondan evel şivelerniñ bir zenginlegin mayasını çıqarmaq kerekmiz, boyun borcumız bu. Tilni yahşı bilmekniñ köstergiçlerinden biri, bu tilde tüşünmek, fikir yürütmektir. Mına bu derecege nasıl yete bile insan? Maña köre, insan Tek bu tilde laqırdı etse, aytalar da, tuvğan tilinde laqırdı et, soñ fikirleşüv kelir. Men böyle tüşünmeyim. Menim fikrime köre, şimdi bizde televideniye bar, radio bar, elbette olarnı diñlemek kerek, baqmaq kerek, amma eñ esası kitap oqumaq kerek. Meselâ, men tuvğan tilni kitaplardan ögrendim. Kitap oqumaq kerek, em de ne qadar çoq oqusañız, o qadar faydalı. Meselâ, Ayder Memetovnıñ, Ayder ocamıznıñ Leksikologiyanı alsaq, yağmur yağğanını çeşit türlü sözlernen belgiley. Ya da başqa bir metinden böyle bir misal ketireyik. Rus tilinde vskarabkatsa na stenu. Rus tilinde bir areket kibi kösterile, amma qırımtatar tilinde böyle degil. Meselâ, azbarğa kirmek içün divarğa başta tırmaşıp minmek kerek. Yani tırmaşıp minesiñ. Yani bütün pragmatika ceetten kösteresiñ. Tek minmek sözünen bitmey. Minmek çeşit türlü ola. Atqa minmek mümkün, amma divarğa minmek içün başta tırmaşıp minmek kerek. Yani bu tilniñ böyle özellikleri ve böyle özellikler mayası çoqtır. Ya da çoq aytalar, nasıl ya da nasıl etip yapmaq. E. Amma bu aynı şey qısqartılğan. Biz tilimizde nutuqımıznı çabik tezleştirmek içün biz çoq şey qısqartamız. Elbette, adıñ nasıl dep soraymız şimdi, amma men bilem qartlar adıñ ne dep soray. Bazı şeylerni, meselâ, işler nasıl, qaydasıñ, böyle sualler soraylar ve insan tüşüne, nasıl cevap berecem? İşlerim bir nizamda añlatacam, ne yapam? Bu nasıl sözüniñ manası, tam manası nedir? Yani, qaysı bir şeyden haber berecem? Haber berüvi, men er vaqıt psiholingvistikadan ğayrı men sintaks dersleri berem ve er vaqıt aytam, haber cümleniñ soñunda yerleşe, er şeyden haberdar ola. Musafirlikke keldiñiz, sizge nasıl sualler berseler, haberge de aynı sualler bereler. Ve şu haber, zavallı, er şeyge cevap berip olsa, işte bu onıñ vazifesidir. Şu ağır olsa da, onıñ funktsiyasıdır. Onıñ içün biz çoq şeylerge emiyet bermeymiz, amma aslında bermek kerekmiz. Ve bu emiyet bermegeni, o kene insanlar milliy fikirleşüvni bilmeyler. Er kes meraqlana, qırımtatar tilinde o degende em qadınğa, em erkekke de o deymiz. Bu, mına, rod degen şeyge bölünüv yoqtır. Jenskiy rod, mujskoy rod. Añlatıp olursıñızmı? Aslında bu grammatik bir köstergiçtir. Rus tilinde qadın cınsı bar, erkek cınsı ve orta cınsı bar. Ne içün? Çünki rus tilinde kelişlernen türlenüvi onnen bağlı. Bizlerde bu bağ keregi yoq. Biz kontekst boyunca añlaymız. Ne aqqında laf Ne aqqında laf etile. Onıñ içün grammatika ceetten bu bizge müim degil. Onıñ içün biz oña emiyet bermeymiz. O, til içinde yoq demeymiz. Fikirleşüv içinde bar. Biz qadınlarnı ve erkeklerni ayıramız. Amma grammatika ceetten kerekmey. Onıñ içün biz onı grammatik qaidesi olaraq qayd etmeymiz. Bizim tillerimiz içün bu müim degil. Bizim yalğamalar bu cınısqa köre bağlanmay. Yalğamalar singarmonizmğa bağıp bağlana ya da şahısqa baqıp, başqa şekillerge, öz qurulışqa köre bağlana. Onıñ içün. İnsan aynı derecede, aynı derecede bir qaç til bile bilemi? Yani ille öyle olur ki, bir til üstün olur, til bilüvi. Elbette, er vaqıt bir til üstün ola. Esas til. Başta birinci basamaqta fundament olaraq bir esas til tura. Alim, ilim adamı Genrih Yankovskiyni alsaq, pek çoq til bile, tillerin muğaytmay. Amma bir nesi bar, er bir qullanğan til yavaşlana. Çünki, kene psiholingvistikağa qaytsaq, metod podstanovki, yani sözni tapıp bir de bir yerge qoymaq usulı çalışa. Onıñ içün tili yavaşlana. Sözlerge köre birge ketirmek mümkün, til tecribesi olsa. Amma qullanuvına köre tizniñ, tilniñ qullanuv tezligi yavaşlaşa er vaqıt. Birincisi daa da çabıq ola. Qaysı tilde tüşünesiñ, test operated test degen model bar. Ve ekinci tiller, üçünci tiller, bu episi modelge boysunıp qullanıla. Onıñ içün onıñ tezligi biraz yavaşlaşa. Lemar oca, çoq sağ oluñız. Bugün kerçekten böyle müim ve meraqlı mevzular aqqında söz yürüttik. Biz bunı mıtlaqa devam etermiz. Öyle baqsañ, yüksek ilim saasındaki bir mevzu, amma o çoq müim bizim yaşayışımız içün. Çünki kerçekten em mentalitet, halqnıñ, milletniñ psihologiyası aks etile ve ifade etile. Kelgeniñiz içün teşekkürler. Sağ oluñız. Sayğılı seyircilerimiz, bugünki subetimiz yekünlendi ve men evel aytqanım kibi, mıtlaqa bu mevzu devam etecek, çünki kerçekten de til qanunları, til qaideleri bu pek müim til bilüviniñ protsessinde, til ögrenmekniñ işinde. Millet telekanalı öz yayınlarını devam etmekte, bizden ayırılmañız, sağlıqnen qalıñız.